jemput. Yang keempat ini ada bak instrumen, isinya handscoon, lalu ada masker, terus ada celemek, ada pengalas atau pelak, terus ada air minum hangat, ada stetoskop, sama ada bantal. Ibu, sangat. Perkenalkan, saya India Elisa Fitri dari Stikes Anharahan Cirebon. Di sini saya bertugas untuk merawat ibu dari jam 7 pagi sampai jam 12 siang. Apakah benar ini dengan Ibu H, umur 43 tahun? Ya. Saya lihat dulu informasinya. Oh iya, Ibu H, umur 43 tahun. Baik Ibu, saya lihat dari catatan keperawatan, Ibu mengalami keluhan sesak napas dan batuk berdahak ya Bu? Iya. Ya, jadi di sini saya akan melatih napas dalam dan batuk efektif. Tujuannya untuk membersihkan jalan napas ibu, untuk membersihkan ventilasi paru ibu. Gimana Ibu? Barang di sini kurang lebih 15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya, sus. Ya, kalau begitu saya mempersiapkan peralatan terlebih dulu ya. Baik Ibu, peralatan sudah siap. Sebelum melakukan tindakan, awali dengan membaca basmalah ya Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu, saya akan cek suara napas Ibu dulu ya. Ibu permisi ya. Oh iya Ibu, itu suaranya banyak banget sekretnya ya Bu. Jadi nanti saya akan mengajarkan Ibu untuk melakukan napas dalam dan batuk efektif. Ibu posisinya mau duduk atau mau tidur aja? Duduk aja. Duduk, yuk saya bantu. Ibu mau munduran. Posisi duduknya tetap ya Bu. Ibu, saya pasang pelak dulu ya. Ini sih. Ibu, nanti saya akan mengajarkan batuk efektif. Nanti Ibu ikutin saya ya. Ini mau dipegang sama Ibu atau sama saya? Dipegang sama saya aja. Oke. Tarik nafas dari hidung, tahan, keluarkan dari mulut dengan belakang minum. Tarik nafas dari hidung, tahan, keluarkan dari mulut. Yuk, yang terakhir tarik nafas dari hidung. Nanti batukkan ya Bu, dengan cepat mungkin keluarkan dari mulut. Nah. Ibu minum dulu ya.
sus, sudah mendingan. Agak rileks juga ya, Iya. enakan. Baik Ibu, karena tindakannya sudah selesai, mari kita membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah, kalau begitu saya akan membereskan peralatan terlebih dahulu ya. Baik sus. Permisi ya Ibu. Ya. Ibu posisinya mau duduk aja atau mau tiduran? Duduk aja sus. Oh ya udah. Baik Ibu, nanti saya akan kembali lagi sekitar jam 10 siang untuk melakukan tindakan selanjutnya.